Na so the matter, na im we still dey now. We still dey the matter. I say make I tell you now. Come be like say people no dey yarn this matter again at all. I no dey understand wetin dey happen. Shey people go just dey quiet, dem no go talk as things dey be. This thing dey pain everywhere o. This thing dey enter people body, no be just small thing. E dey enter well well. Because this matter wey be say naira just cast dey go so. Dem say Supreme Court talk say make federal government o and CBN o, make dem release old cash now for us o till December ending of this year o, alongside the new cash wey dem say dem redesign o. That one be say the people dey talk say whether na colouring dem do am, but me, I no know that one sha. But as that one be now, come talk say make dem release am o. But since the Supreme Court don talk that thing all this while o, that matter don dey go like maybe close to a week again now. No go lie you, nothing comot, nobody talk anything. President of Federal Republic of Nigeria now, President na him be Buhari, he just dey there why? You no talk anything o. The central bank governor, wey be say na him be Emefiele o, he no talk anything why? Everywhere just quiet. Nigeria come dey on top autopilot o. Because people dey wait for directive now. On top say make at least Buhari fit comot talk say make the old cash dey run along with the new cash o, the deadline wey the Supreme Court bin give. Now even people dey even talk, now even if you go bank, now you go see cash for there o. No be small thing, I dey tell you. No be small thing. You no go see cash for that place at all. Now we dey even suppose dey ask say this new note wey dem even talk say dem print, wey dem release, abeg, where the new note dey? People no dey ask all these things. Eh? And this thing dey suffer, dey go everywhere, dey touch, dey touch. No be small touching. Dey touch plenty. No be for here, I dey tell you. But nobody wan gree ask o. Say where the new note wey una think una print sef? Oya, even when I dey supply the new note. For how many weeks now? Nobody talk about this matter. Nobody talk am. New cash, we no see. Old cash, we no see. Citizens just dey suffer anyhow. Everything come cost. Transport cost. That one, even if you see cash enter transport now. Like you see for public now, the one wey be say you go see, the one wey be say fit do transfer wey dey collect am. I dey tell you, no be small thing. Fuel scarcity now for how many months? Don dey go like 5 months now, we no talk about am o. Everything just join, join, join body for this one Nigeria wey dey talk so. And none of us still dey here, we dey cope. Dem say na suffering and smiling, na im the matter be. But wetin una think o, my people? Una talk am for this section now. Una put am for comment section. How this naira scarcity, how e be for una side? For me now, me, I dey feel am, no be small feel, I dey feel am so. I no go joke with you now. I just dey express myself, I dey express my mind. Na serious feel, I dey feel am so. How the naira scarcity, how e take dey affect you now? Affect your family, affect your business. Share your mind now for the comment section, yeah. Talk as e dey go. Talk as e dey go. Okay, okay. Just share your mind for the comment section. We know as the thing be for your side. All right, sha. My people, don't forget to share this video. As well, una like am, una follow and subscribe. Una do well o. Bye for now.